Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf, aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de. Nymrcif nar ngaq nae dzoer ma. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, jawrnan dzeur-eu smq nan ngae mir naqliq shif laf guiq-anr nae danqbae-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Manqpaw jawrnar beuq naqliq shif laf-anr nae danqbae nga lawq. Heugar tai paw nar 30 peu khof nga. Teumirnae aqyuif aqnyir gardeur hawluf deuq-anr yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrcif khawf tiq mir aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Gardeur hawluf-eu aqgeu ghaq anrlar nar khawfni ngar ngaeq tae sar teu gaqma lar mya laq, maqgaqma lar nya laq laer narhaq nae tiqpov bof-anr khoflef naeq de. Ngar gardeur-anr tae tsaq nyani de. Nar nymrcif nar aqgeu jeq garkawv ngaeqlar nga laer aer-euq nar, arjaw heujaw-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv-eu arjaw pyeuflaf aqyuif aqnyir-awr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv-eu arjaw teujaw nar aqjox kur nga laer nar, gaqlaq-anr paw nae maqngeur nar-aq ni, Irgerler dawq-anr nae aer-eu nar, Easter laer aer nga. Heukhof-anr aqgeu nan-anr tsaq nga laer aernar, jawrnan nga nan, arnan nar khawfni 31-anr tsaq nga de. Jawrnan nga nan, smrsiq bala, arnan nar 31 nan, gar nymr keuvlar-eu laer ghae-eu jawrnan nga nan-anr tsaq nga. Teumirnae nymrcif-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv ja sawrlar-eu laer laeqhmq taq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq teu aryaer aqjox huiq la laer aer garkawv-anr tafler-awr nae, yawmuiq par haw-anr lef ngae aqyuif aqnyir-awr, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv teugar teu-aq, aryaer yawduir ma-aer huiq nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daefle-awr, mirtsaqzaq-euq iqbax shardzae-eu laer, lafyaq khoertav kamq shir ler-awr nae, lmqbymr bi bafpanq-awr maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, iqnan aqduimaf Kalizaq laer heulof-aer kurkur-aer maqpar jav-euq nga. Aqduimaf Kalizaq laer heulof kurluf-eu teu-aq maqpar jawr-euq nga. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer-euq nar, aqdui Kalizaq laer aer-eu teugar teu-aq, zanr tawq-eu lof-aer maqngeur nga aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu jeq-anr taf nga laer nar, baoq-anr taf nga. Aqjeq mirnae ngar heulof aer-eu nga laer aer-euq nar, aqyuif aqnyir heulof sharnoeq haw de. Dzeurlaf ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav nyiq tanr khof dzeurlaf ngae de, nyiq par khof dzeurlaf ngae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqyawf tsawrhaqzaq-eu gharduq aqyawf yashir-awr nae, tsawrhaqzaq iqbax shardzae gharduq aqyawf yashir-awr nae bi bafpanq-awr nae, aqyawf daeflar ma laer heulof-aer aertaq-euq mae yawf. Ghofdaef lar nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mqtav ghofdaef ler dzeur-euq nar, aqyawf-anr janlar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-euq mae. Khoerngae tiqjawr, janlar-eu tsawrhaq jawr-euq khoer aqgeu jeq-anr nae janlar nga laer aer-euq nar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr nae, tsawrhaqzaq-eu iqbax-euq gharduq, iqbax shardzae gharduq lafyaq khoertav bi taftaeq-awr nae shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer teu tsafgaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf janlar-awr nae baoq jav-euq mawr nga aqyuif aqnyir-awr. Baoq teu aqjox jav-euq nga laer aer-eu nar, aqkuir cawv lafcawv deuq khawfni cannya lar, myavbaef khawf mawrlar nya. Hawr-eu tiqjeq noeqtmq har maqza ni, kovkav ni jawrluf-eu deuq khawfni, yawshuif shuif laer noeqtmq jeq javlar-awr nae laqkhaq caertavni jawrlar nga laer mawr nga aqyuif aqnyir-awr. Nar khoer myav taer maqlof ni, jan-eu teu baoq arnavni anr-eu nga laer nar, yawqha mawrdo keuv kamq shir peuq-eu gar mawrlar nga aqyuif aqnyir-awr. Aernar teumirnae, zanr tawq-eu taef maqngeur nga. Zanr tawq-eu taef maqngeur nga laer aqjeq mirnae aer nga laer nar, zanr tawq-eu nar heulof ma lawr aqyuif aqnyir-awr. Tiqjeq mrlaeq nar, tiqjeq saef-aer nae ya lawr mae lawr. Khoer ya mr byan teu ya mr byan laer mae lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq garkawv teu yagaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur janlar-eu teu-aq, tiqjeq lawr-eu saer garkawv maqngeur nga aqyuif aqnyir-awr. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq gar noeqtmq-awr nae, shir gar keuvni shir peuq gar, kamq shir peuq gar aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav daef yaf-awr nae, shir-awr nae bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar dzeur-awr nae 100 khof dzeur-eu nar, Kalizaq deuq de, aqcawq nae bikhaeq bikhav-euq khoer mawrdo teu artmr artmr khawf bi lawr, mawrdo teu arlav jaqshir nae-awq bi kawf dzaq, mawrdo teu oeqcoer oeqbawr paf-aer nae manqnae khawfni bi gheu, bi gheu pyaq bi gheu shar ghae laer heulof-aer bijanr nga iqnymr. Aerlawr khawf aqyawfmaf jan-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae aqyawfmaf yamawr-euq baqdanae aqyawfmaf shir peuq nga. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar baqdanae, nar teumirnae shirgar maqguv ni pyeuf-ir nga iqnymr. Tsawrhaqzaq teu, aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq tiqdawq jav nga. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur-euq haqmaer nae mawr aertaq laer maqmawr lar. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq dawq tiqdawq mawrlar nga iqnymr. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 55 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khaer Pawrluv nae aertaq-euq, shir-eu jeq-or, nawq-euq byaq-iq aqlaeq, shir-eu mirkhanq-or, nawq-euq ghaqler-eu jeq aqlaeq laer heulof-aer taq nga. Teunar shir-eu jeq-anr aernaeq-euq nga. Sanqpaq Yeqsur nae, shir-eu jeq-or, naeq nawq-euq byaq-iq aqgeu deuq jav la? Shir-eu mirkhanq-or, naeq nawq-euq ghaqler jeq aqgeu jeq la laer, aqgar jav la laer heulof-aer Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf nga iqnymr. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae mirtsaq dawqdan shiqbur lanma-anr smq nan, awr jeq smq nan keuvni ir nga lawr. Nar gardeuv ir nae aernaeq-eu jeq nga. Nar ghofdav lar ngaq nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ngaq nar, tsawrhaq-anr keuv bimawr ngaq. Haeq teumirnae, aqyuif nymr iqnan keuvni tsawrhaqzaq shirgar maqguv ni, de, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar nae shirgar maqguv ni, Sanqpaq Yeqsur garkawv tsafgaq teugar teu mirkhanq doeni gaqdoer luf nga. Ngaq nae noeq-eu maqlaeq nar, aqdui ha aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu teu khawfni, aqcawq daefzir lawrnaeq-eu baqdanae yagaq nga laer mawrlar-eu mae. Ngaq nae yagaq lof nar, parlaq tiq ghaq jawr-eu miqzaq khawfni sheuqlaf, zaq khawf sheuqlaf-awr nae mameuq-anr laf anr nae, miqzaq khawf bishir jir, zaq khawf bishir jir nae aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu tsafgaq tsafgaq-aer jawr nae aqyawf mawrdo khawf gar shir-euq mae laer heulof-aer aer yagaq ma. Aqyuif nymr haeq teu shir khawf shir peuq-eu teugar aermawf nga. Nar-eu mirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu teu aqyaer aqjox huiqla laer dzawgeuf lar ma. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, aqduimaf iqnan Kalizaq ma laer aer yajawr nga laq? Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, aqlaf bafdav-anr nae guiqlanq shar ngae kuircawv lafcawv taqler nga laq? Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, naef-anr taedov nya nga laq laer, naef-anr maqpar taedov nya mae, kuircawv lafcawv maqpar taqler-eu mae, hawr-eu nargawr khawf maqpar taqler-eu mae. Aqyuif nymr Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, nar Kalizaq laer aerkhawf maqpar jawr-eu mae de. Nar mirnae aqyaer aqjox huiq nga laer tiqkawv lof dzawgeuf-a ma. Khoergar maqler anr mirnar nae ngar teugar deuq-anr video tiq hmq bi haw mawf nya. Teu nar, zaqguq yawbui-anr tafler-awr nae, zaqguq yawbui laer aer teugar teu, heugar yaerdawq khawqnymr aqkar siq-anr de oeqsiq siq-anr, arnan nar 10-awr nae 13-anr 14-anr keuvni janr-eu laer laeqhmq taq ma de. Nar-eu mirnae haeq teugar deuq kurcawq-eu video janr taq laf. Nar teumirnae video teu tiqkawv lof haw-awr nae khoersanr mirtsa aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar le-anr taef-a laer khoerlof-aer kurcawq ma de. Tiqkawv lof-aer video tiqgar, video tiq hmq haw-aer ma iqnymr. Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq yawbui gharduq bisiq bigaq lar-euq ma. Kai, AOS, arlawr aqmyanmyan ngae AOF laer kur lawr-a. Aerkhawf ni tiqnui khof nae taf nar AOS laer kur par ma de. Awr nae tiqnui khof nar garkawv uqdzan taqtaq nar khawf ni ghoflar-awq laer tov lof taqtaq-euq ma. Arlawr ภาษาไทย pawnae nar khawf ni กลับมา laer nga lawr. Nar teumirnae-eu heulof-aer aqjeq mirnae tov taqtaq nga laer aernar, zaqguq deuq sanqbof dzaw-eu lor, ngaq nar gar mr-eu lor laer lawqmyanr gar jawrkaq ir taq-awr nae lawr. Yawqgar yawqjawr nar teumirnae-eu tiqpov aqnav Miqyaer nae garmanr kaq ir lor. Arlawr teumirnae Miqyaer jawrgar byov lar gharduq, awr nae tiqjeqdzaq-anr nar khawf ni Kalizaq armur-anr baenae arlawr ghoflar-awr nae Miqyaer gar mr taflar ni gharduq laer kurcawq jeq pyeuf. Hawr nae iq tiqjeq nar khawf ni maqghoflar nya tov lof nar khawf ni bif-eu damq pawnae lor laer ghoflar nya mae laer tov lof ghaq bifnaeq dzerdzaq-eu khawf ngeur. Hawr nae iq tiqjeq nar guiqlanq aqmyanluf bi sharcaw gharduq khawf ni ngeur ma. Arlawr nar hawr nae yawbui hmq aqgeu ngae nan janr nga laer paq-aer nar, ghawrtiq 10-anr nae 13 heugar keuvlar laer ghae-eu oeqsiq baqlaq-anr baenae janr ma de. Nae aqmyanmyan janr lof-aer yaerdawq khawqnymr heugar baenae janr ma. Ardanq bae jeq nar ค่าลงทะเบียน nar lawq 300 baf aqdui ya laeqhmq laf nga arlawq nar nyiq jeq tiqjeq nar jaghaq yawqha dzaq-eu yawqha zmq-eu heu lawr. Yawqjawr navluf ya dzaq-eu ya zmq-eu heu lawr yur nae ya oe nga arlawq. Nar smr jeq tiqjeq nar ของใช้ส่วนตัว mqghmq, arbui, ไม้แปรงฟัน ยาสีฟัน heulof ghae lawr, dawqtawvluf lawr, yawqha yageuf-eu jeq lawr, heugar baenae oekeuv-awr nae maqpov le ni lawr, ngeur-eu jeq maqjav nya, oe jeq maqjav nya laer tov lof maqngeur-eu lawr. Aerkhawf ni laeqhmq dan taq-anr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar oe jeq tiqjeq nar, พระคัมภีร์ arlawq, Jarlif, aqjeq mirnae aernar uqshawq paw aqdui fawr kumq laer aer nga arlawq. Tiqkawv lof-aer yawqha kumq nae แบ่งปัน maqngeur nar khawf ni, yaerbof Jarlif heulof ghae-eu jawr jav arlawq. Teumirnae yur-awr nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae ngaq jeq tiqjeq nar ถุงดำ aqjeq mirnae bi yurlef ngaq laer aernar, aqdui kar heu janrsaq jir-awr nae of ir laer ngae ircuf saeq-eu jeq jav mya lawr ngae yamq baenae, yawqha aryaer huiq-eu mrmyawq lawr maqbi aq ir ni, maqbi cawv ir ni khmq taq-eu jeq khawf ni pyeuf nga arlawq. Teumirnae ถุงดำ teu yur nae oe-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Nar วันที่ 10 ngae nan ghanr hawq lawr, aqdui cu-awr nae ya oe nga arlawq. Aqdui tiqkawv lof-aer cavtaf lar khar-eu arlawq. Nar hawr nae yawbui heu hmq lafkhoer ircuf shawr-eu jir jav la arlawq. Nar teumirnae-eu aqsur ghaq maqkaq ircuf shawr mawf nya laer danlar taq-euq ngeur nar, nuima laeqhmq-anr nae heugar bae yawbui hmq ircuf shawr le nya mae de. Nar khoertav maqngeur, 24 naqlif guiqlanq shar-eu lawr, maqnaq ni guiqlanq shar-eu jeq khawf ni jav mae arlawq. Nar hawr nae iq tiqjeq nar arlawq, การประกวด jav la. Nar teumirnae garnyae lor, dawqcar car-eu lor, hawr nae maqngeur nar-awq ni การแสดง lor, tov lof-aer laeqhmq-anr nae oe nya mae de arlawq. Gar yawbui hmq lafkhoer baenae tov lof-aer กิจกรรม jir ni jav ma. Teumirnae kurcawq mawf mya arlawq. Heugar baenae hawluf-eu saqlaq saqlaqma yaqnyir deuq arlawq, yawqha zaq oeqpaq oeqma jawr-eu arlawq, heugar bae yawbui heulof-aer gar bi oe-awq laer kurcawq ma de. Ghaq caw bif-awr nae aqyawf ha Miqyaer-euq paw garma-anr can ni gharduq ghaq bifnaeq kar-eu arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq kurcawq kurcawq-awr khawf ni oe-awq laer kurcawq ma de. Zaqguq yawqghaq navluf kar AOS bae mawrjoer ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof kurcawq ma de. Gardeuv hawluf lawr. Yawqha-euq oeqpaq oeqma maqngeur nar yawqha-euq zaq jawr nar zaqguq yawbui-anr bi oe lawq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aernar, oeqsiq siq-anr lawr martir tser teukaq-anr nae nar, jirbaq dawrdawr-aer lokeu lo ngawq ngawr can yawmyaq jawr la aqyuif aqnyir-awr. Nar laeqlar carlar khawf yawmyaq nga. Aqduimaf khar khmq nya-eu navni ya khmq nga. Aqdui ha zaqdeuq tiqgar maqbi ir ni irkanr bijawr-euq nar, dawqdae ghaq ir-eu yawduq baw mae. Nar teumirnae haeq teugar deuq-anr สงกรานต์ ngae dawqpae gardeuv lavtsaq khawf teumir ma de. Nar mirnae ngar heulof-aer kurcawq mawf mya aqyuif aqnyir-awr. Heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr-anr nawq-euq oeqpaq oeqma nawq-euq zaqdeuq bi oe-euq nar, ghawqmya maqngeur khawf ni uicuiv-aq khmq nya-eu mae laer. Nar ngar heulof-aer aernaeq ma de, yawqnan navluf laeqlar carlar-eu javluf nga. Jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae aqdui ha aqcawq-anr maqtanq ir khawf ni, aqyawf ha jirbaq dawryaef nae aqdui ha-anr tanqle mirnae, teuhmq-anr yanrkhaeq khav-eu nga laer mawrlar nga aqyuif aqnyir-awr. Teumirnae heulof kurcawq ma de, yawqha oeqpaq oeqma jawr nar khawf ni bi oe-awq laer. Aqyuif aqnyir-awr, haeq teugar deuq-anr aqduimaf dzawgar le-anr ma nymrcif-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq aqyaer aqjox huiq la laer aer garkawv tafler-awr nae, aqjox huiq nga laer ngar oeqciq yurlaf ma aqyuif aqnyir-awr. Oeqciq teugar teu aqgeu deuq nae yurlaf nga laer aer nar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 20-anr keuvni, haeq teukaq-anr daef jawrluf mae. Teugar ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ja shaw taq-euq jeq pyeuf nga aqyuif aqnyir-awr. Maeqhu paw maqle mirnar nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrcif khawf tiqmir ngamaf gardeuv ya uiq ya bymr lar-awr nae, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ya ja sawr lar-euq mirnae, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif ngamaf nawq nae mirtsaq khoertav nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali, nawq-euq Zaqyo, mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, 33 khof jawr nae, tsawrhaqzaq-eu iqbax-eu gharduq kamq shir-awr, bi bafpanq-anr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq garkawv ngamaf ya ja sawr ngae, nymrcif nawr ngamaf nae jawrlawr. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lof-awr nmr-aq, iqnan ngamaf Kalizaq laer kurkur-aer maqpar yajawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lof-awr nmr-aq, ngamaf naef-anr yalawr yashaer luf mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, ngamaf naef nae bi guq dzaqlar luf mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur yawf shir gar nae ghofdaef lar-euq mirnae, ngamaf iqbax-anr nae buq-ir-awr, nawq-euq dawqpae taeqni jawrlar nya-euq ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae iqnan ngamaf buq-ir nya-euq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq mirnae, aqdir aqmar aqyawf Miqyaer pyeuf-awr, aqdir aqmar aqyawf iqbax maqanr-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae Miqyaer pyeuf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, iqnan ngamaf nuima lurboq ni jawrluf ma. Teumirnae nymrcif ngamaf heu ya ja sawr ngae tiqjawr gardeuv hawluf-eu yawqghaq navluf-eu nuima saflar paw-euq nuima, larghov toeqpan naeq lawr, maeqnui khawf toeqpan naeq lawr, naqbawr khawf toeqpan naeq lawr. Yawshawr saflar-awr nymrcif nawr gardeuv jawr nae ngamaf-euq khoertav gar mr lawr. Nawr maqjawr ni ngamaf nae noeq-eu, ngamaf nae sawr-eu taef-aer ngaeqluf nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nawr jawr nae nawr sheuqghae-awr nae nawr mr-euq nar, nymrcif gardeuv ya ngaeq-eu dawq taq tiqdawq-iq maqgar cawv-ir-a. Teumirnae Yawshawr saflar-awr nymrcif nawq lafkhoer anaeq taq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, tiqkawv lof-aer, aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv aqjox nga laer, ngar gardeuv paw paw yif ter yurdav daef. Ngaq nae yurtaq nar heulof ma aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq aqyaer aqjox-aer huiqlar laer nar, taq-aer paw nae aer nar, การเป็นขึ้นมาของพระคริสต์มีความสำคัญอย่างไร laer dov narhaq taq ma. Aqgeu jeq-aq aqjeq mirnae aqyaer huiqlar. Sanqpaq Yeqsur teu ghofdaef lar-eu teugar teu maqghofdaef lar-awq geuf nya maer laq. Ghofdaef lar-eu teu aqyaer aqjox huiq-a, maqghofdaef lar nar aqjox ghae la laer. Aqdir aqma nar, Christmas navmaqtser par huiq gar dur-a siq aqyuif aqnyir-or, teugar teu Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv teu aqjox nga laer aqduimaf tiqkawv lof haw-ir kar-eu วันอีสเตอร์ laer heulof kur taq nga. Easter arnan laer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan nar, Easter laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv-eu yawbui laer aermawf mae. Easter laer aernar de, aqkaq dawq-anr nae aernar tiv yawmanr nga aqyuif aqnyir-awr. Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv yawbui laer aermawf mae. Easter laer aernar de, aqgeu ngae baelar-euq nga laer aer-eu nar, de, AD, de, AD 200-anr, AD 200 nar aqgeu ngae nga laer nar, AD 1 laer aqgeu nae gui-eu nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq khof-anr nae gui-euq mae. Nar teumirnae AD 200 laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav taftaeq-awr shir-awr ghofdaef lar-awr nae, de, 177 khof-anr baelar-euq nga. De, วันอีสเตอร์ Easter arnan laer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan-anr noeqkeuv yawbui laer aer nga. Nar, AD 325 khof, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-awr nae, 325 khof byanlar nar, Kalizaq-euq aqyuif aqtsu deuq uiqler-awr, Easter, Easter, de, Easter arnan Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv yawbui buima laer, yawbui buima laer lawr, yawbui buima maqngeur de, yawbui bui-eu ma laer bawqtsaev-euq mae laer heulof-aer taq nga. De, AD 325 khof-anr วันอีสเตอร์ laer Easter arnan bijav ma, Sanqpaq Yeqsur shirgar nae ghofdaef lar-eu gar noeqkeuv yawbui bijav ma laer noeqtsaev-euq de, Kalizaq deuq uiqler-awr nae aqyuif aqtsu deuq de. Nar aryamq nar aqgeu ngae janr-eu laer bawqtsaev nga laer aer-eu nar, yawqkhof navluf smr siq bala, วันที่ de arnan de 22-anr nae oeq siq bala 25-eu yawkaq-anr aqgeu nan tsaqlar maqsiq ngar, teumyav nan lafkhoer bijav ma laer mawf nga. Smr siq bala de 22-anr nae oeq siq bala 25-eu yawkaq-anr aqgeu nan tsaqlar nga laer, tiqkhof navnav beu oeq siq siq-anr tsaqlar mae-awr, tiqkhof navnav beu smr siq siq tsaqlar mae lawr. Khoerlof-aer teugar heu yawkaq lafkhoer javluf nga iqnymr. วันอีสเตอร์ Easter arnan laer aer teugar teu yaruv yawner ner laer lavner-awr nae janr teugar teu, aqdui lmqbymr le ler-aer guiqlanq shar le teugar teu, Easter arnan laer aermawf nga. Nar Easter teugar teu ngar civ ja ma uqshoe ba ja-euq gar lawr. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqyawf 30 khof byanlar nar, bartirsaq mr-ir-euq mae. Bartirsaq mr-ir-awr nae aqyawf guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-euq mae. Guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can-awr nae aqyawf lafyaq khoertav bi taftaeq-eu laer ghae ngae, oeqjawr ngaq jawr jav ngae aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr le anr-euq mae. Aqjox pyeuflar-euq nga laer aer-eu nar, Maqkuv deuvma 11 deuvzaq 11-anr heulof-aer taq mae. Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv-awr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer le ur ngae, yawqjeq navluf hawdoe-euq mae. Khoerngae, uqcif cifle-euq mirnae ghaqkhaer 12 ghaq naeq-aer Beqtaqnir pu-anr le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-anr nae uqduq tanqnymr haw-ir nga. Hawdoe jir ghaq aqyuif aqnyir-awq, aqjeq janrluf nga, aqjeq janrluf nga laer Sanqpaq Yeqsur nar uqcif cifle-euq mirnae tiqjeq janr maqdan nga. Maqdan-euq mirnae aqyawf Beqtaqnir pu-anr ir nga. Beqtaqnir nar, Maqtaq-awr nae Maqli jawr-eu pu-anr, Laqzaqlur jawr-eu pu-anr ghawqdeuq yaf ir nga. Nar, deuvzaq 11-anr lof ghae nar, deuvzaq 12, 13-anr par haw ghae nar, uqshawq yawnaf-aer Yeqlursaqlaeq-anr par le anr-euq mae laer boftaq nga. Nar deuvzaq 15-anr par le keuv-euq nar, heulof boftaq nga. Khoernar, aqyawf de, teu-aq, Sanqpaq Yeqsur de, khoernar, aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq-anr lekeuv-euq mae. Yeqsur uqduq tanqnymr-eu lafkhoer urler-awr, danqbae-awr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer myawq anqluf-eu, myawq zeurluf-eu tsawrhaq deuq-anr taedov-awr, pyur dawqnaeq parnaeq-eu tsawrhaq deuq-eu, hawqjeq hawr-eu khaqkhoeq anq-eu tsawrhaq deuq-eu nuirbof-anr ngawqdzae-euq mae laer. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqduq tanqnymr ler nae jeqgaf jeqka mrluf gar mawr nae nuima davlar nae ngawqdzae-euq. Khoergar nae nar, danqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr yawdui ma javlar nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, uqduq tanqnymr khoer-aq, Paqliqsaer deuq Saqduqgaer deuq dzoeqdzaq mrluf mirnae nar, khoergar nae danqbae-awr nae Saqduqgaer deuq Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur-anr nuima paer-awr myavnav nav nga. Heugar deuq par gui tsaf-iq nar, jov-aer taq nga laer nar, nawr aqgeu jeq-eu aryamq jav-awr nae aryamq jav laer nar beuq siqtir aer nga, nawr aqsur-aq le, nawr teu tov janrnya paq-aer laer heulof-aer narhaq nga. Khoerjeq Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur-anr, nar Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-aq Miqyaer-euq zaq le laer, ngaq Da uqduq tanqnymr le laer heulof-aer naeq nga. Nar, teugar teu aernaeq baqdanae aermawf nar beuq Sanqpaq Yeqsur-aq, uqduq tanqnymr teu-aq ngaq-euq ma laer aermawf nga lawr. Ngaq Da-euq le laer, Paqliqsaer nawmaf-euq deuq nawmaf maqngeur-a laer. Nar teumirnae Paqliqsaer deuq yawdui ma-aer nuima paer-a. Heugar nae danqbae-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-euq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae ngae, Sanqpaq Yeqsur dawq ngaeqtaq-euq mae. Ngar tsawrdoer-eu iqbaxzaq-eu aqlaf-anr ya urler-awr, tsawrhaqzaq-eu iqbax gharduq yashir-awr nae smq nan keuvlar nar ghofdaef lar ma laer aqyawf yawmyaq pov aernaeq-euq mae. Nar gardeur khawfni par aertaq-euq mae. Lurkaf sanqbof deuvma 24 deuvzaq 7-anr lawr. Aqyawf laer aer teu nar Sanqpaq Yeqsur aermawf mae de. Aqyawf aer-eu, ngar par ma de tsawrmyanr de. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, iqbaxzaq-eu aqlaf-anr ya anaeq taef-a. Khoernar, lafyaq-euq khoertav yabi tafsaef-awr, smq nan keuvlar nar, par ghofdaef lar taef-a laer heulof-aer aernaeq-euq mae, zaqlanr deuq-anr. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqbi taftaeq maqshir minav nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf-euq mae. Tsawrhaqzaq-eu iqbax-euq gharduq, iqbax shardzae-eu gharduq, iqbax taef-a laer, smq nan keuvlar nar aqyawf ghofdaef lar ma laer heulof-aer zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-euq mae. Nar mirnae, วันอีสเตอร์ laer aer-eu teugar teu nar, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan-anr noeqkeuv yawbui aermawf mae. Nar ghofdaef lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-awr nae, Maqli-anr jeq ter bimawr, Maqli hawrjeq, Maqli Maqgaqdaqlar-anr jeq ter bimawr, ghaqkhaer 12 ghaq-anr bimawr, nar tsawrhaq 500 ghaq-anr bimawr, arsaq saq-eu pov-aq, aqyawf ghaqkhaer Pawrluv-anr bimawr-euq mae. Nar ghaqkhaer Pawrluv nae bimawr-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae jashaw taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv aqyaer jov huiqlar laer, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 20 keuvni aqduimaf dzawgeuf ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq gar, 1 Gawrliqtu deuvma 15-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv aqyaer aqjox huiq-eu la laer aertaq-euq mae, jashaw taq-euq mae. ในพระธรรม 1 โครินธ์ บทที่ 15 ได้อธิบายถึงความสำคัญของการเป็นขึ้นมาของพระคริสต์ laer aertaq-euq mae de. Nar-eu mirnae taipaw guinya tsawrhaq nar-awq taipaw hawcaw nya taef-a de. Ngar heulof gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 6 hawr-eu deuvzaq 8-anr jeq ter gui ma. Sanqpaq jeq ghaqkhaer Pawrluv nae aqjox aertaq nga laer, ngar zawr gaq-eu de, ngar, ngaq nae, ngar siqgui ma de, ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq mawrdo geqpar-anr bimawr-awr, ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Khoernar, tiqpov taef-aer aqyuif aqnyir 500 ghaq dzaeqni bimawr-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq myaqni tiqpav, myaqni tiqpav iqnan keuvni daefluf-a siq. Aerkhawf, tiqpav nav deuq-aq shir nga laer, teu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur teu-aq, lafyaq khoertav tsawrhaqzaq-eu iqbax-euq, iqbax baqdanae iqbax bi shardzae-eu gharduq, lafyaq khoertav bi tafsaef mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof mae laer, smq nan bi tafsaef-awr nae lmqbymr bi bafpanq mae. Smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar-eu mae, yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae laer heulof-aer naeq nga. Sanq-awr jeq ghaqkhaer Pawrluv ghofdaef lar-awr nae yawf geqpar bimawr-euq mae. Geqpar bimawr-aer nar, Beqtuvluv bimawr-euq gar mawf-a. Khoergar nar, ghaqkhaer 12 ghaq-anr bimawr-euq mae. Ghaqkhaer 12 ghaq-anr bimawr nae, aqyuif aqnyir 500 ghaq jawrgar tiqpov taef-aer bimawr-euq mae. Nar ghaqkhaer Pawrluv aqyawf teu bof ngae, 1 Gawrliqtu 3 bof bof ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-eu deuq tiqdeuq navnav maqshir ni daefluf nga siq. Teugar deuq boftaq-euq, gar deuq boftaq nga lawr. Tsawrhaq khoerdeuq myavni tiqpav iqnan keuvni daefluf-a siq laer gar deuq taq nga lawr. Nar-eu mirnae maqshir-eu siq, tsawrhaq khoerdeuq-anr narhaq ler nya taef-a. Khoerdeuq daefluf-a siq, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-eu deuq laer mawf nga. Nar tiqpav nav deuq-aq shir-euq mae laer aertaq nga. Nar deuvzaq yaef-anr par-awr ngae, ngar aryamq tsaq ngae daef-eu, ngar aryamq tsaq ngae daefle-euq maqngeur-eu khawf, ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf-euq mae laer aertaq nga ghaqkhaer Pawrluv. Teu-aq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf jeq aermawf nga nar, Sanqpaq Yeqsur aqdir ghofdaef lar-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv aqjeq myawf maqngeur-a laer, ghofdaef lar-euq mae, shir nae ghofdaef lar-euq mae laer aqyawf sarkir kamq-anr nae aerduq naeq-awr nae aermaq naeq-eu jeq pyeuf-eu nga. Ghaqkhaer Pawrluv-aq geuqdeuq mawr nga laer nar, aqyawf Kalizaq armur-anr khaeq-awr khavluf ngae, aqyawf pirma jawrgar sanqbof lafler-awr nae, Kalizaq Daqmaqsaer meuq-eu jawrgar nyaef ir-eu laer aqyawf ir-euq mae. Ir ngae tiqjawr garma gaqdzer-anr Daqmaqsaer meuq-anr maqir keuv minav nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf jawrgar oe-awr nae aqyawf yamawr-euq mae. Heugar nae nar, aqyawf myavnuiv baef ir-awr nae smq nan smq mir maqdzaq ni jawr nae, Aqnaqnir nae guiqlanq sharnaeq-awr nae myavnuiv byae lar-awr nae, noeqpov noeqpar nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur garkawv maeqmaeq canlar-euq mae. Teu baqdanae aqyawf aer mae, mawr saqsaq-aq ngar mawr ma, Sanqpaq Yeqsur ngar mawr ma laer aer-eu. Nar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 12-anr nae aryaer huiq-eu oeq jeq mawrlar-eu mae. ในพระธรรม 1 โครินธ์ บทที่ 15 ข้อ 12 ถึง 19 ได้พูดถึงความสำคัญของการเป็นขึ้นมาของพระคริสต์สี่ประการ Oeq jeq aertaq mae. Teumirnae oeq jeq teugar teu aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqgeu jeq nga laer, ardanq bae-eu jeq-aq laer aertaq mae. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Kali khawf maqghofdaef lar laer aertaq mae. Taipaw aernar de, ถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มี พระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา laer heulof taq mae. Aqyawf nyir teugar teu aqjeq mirnae aertaq nga laer aer-eu nar, Gawrliqtu meuq-anr jawrluf-eu Kalizaq deuq heulof jaluf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq taq shir nar shir byov ghae mae, mir ov khanq-anr byov ghae mae, ghofdaef lar maqbaw-a laer heulof-aer aermawf nga. Nar tiqdeuq nav nar, shir nar khawfni lmqbymr ghawrluf lof jawr-eu mae hae, mirnan nan ba duqpanq ir-eu gar irkanr keuv maeqtsoeq yurlar mae laer heulof-aer aerluf keuvni jawr-eu mae. Aqyawf nyir heulof aerluf jawr mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aernaeq mae. tsawrhaq shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Sanqpaq Yeqsur khawf maqghofdaef lar laer aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf maqghofdaef lar laer aernaeq mae. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, tsawrhaq shir khawf ni ya ghofdaef lar-eu mae laer taq mae. Teu teunav ni huiq-aq aqyuif nyir de. Nawr Kalizaq geufluf teugar teu nawr Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar laer jan nar, nawr shir nar khawf ni nawr maqya ghofdaef lar. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar mae laer nawr jan nar, nawr shir khawf ghofdaef lar mae. Nawr mqtav mirkhanq-anr ya jawr ler mae. Nawq-euq saflar teu ghofdaef lar-eu mae. Haeq teunav ni aryaer huiq nga aqyuif nyir-or, haeq gardeur gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 12-anr nae 13 heulof taq mae. Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer nymr dawqmaeq maeqluf-eu khawf, aqjeq mirnae nawmaf-euq lafkhoer tiqpav na deuq shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar maqbaw-a laer aerluf-eu la? Shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Kali khawf maqghofdaef lar-eu, maqghofdaef lar laer aertaq nga. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer naeq nga, nawmaf shir nar, nawmaf ya ghofdaef lar mae, nawmaf Miqyaer nae ya jawrler mae laer heulof maeqnaeq taq nga. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer aerkhawf ni, tiqdeuq nav nar, shir-euq ghofdaef lar maqbaw-a ler da, yawr ghofdaef lar nya ler da, shir nar mir-euq khanq-anr ya uqbyov-ir mae, ya ir byov mae, shir byov-aer mae laer, tiqjeq bardeuv aqkar karzir maqpar jav mae, mqtav mirkhanq maqjav laer heulof-aer aerluf nga. Heulof aerluf mirnae, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer, nawmaf shir-eu gar nae maqya ghofdaef lar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur khawf maqghofdaef lar laer mawf nga. Aqyuif nyir-or, nar teugar parhaw tsaf-iq ma. 1 Gawrliqtu sanqbof-anr nae maqngeur, Lormav sanqbof-anr civ caev ma de. Lormav sanqbof laer taq nga. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 11 lafkhoer lof taq nga. Khoeruqtaf, Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-eu, bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-euq mawrdo shirnya-eu, nawmaf-euq shirnya-eu mawrdan-anr khawf bi ghofdaef lar-euq mae laer, ghaqkhaer Pawrluv aermawf-euq nar, Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae. Nawmaf khawf ya ghofdaef lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shir-eu gar nae maqghofdaef lar nar, nawmaf khawf maqya ghofdaef lar. Nawmaf iqnan, Sanqpaq Yeqsur, nawmaf iqnan, Kalizaq deuq shir-eu khawfni mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler-a, ghofdaef lar-eu maqbaw-a laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur khawfni maqghofdaef lar. Ghofdaef lar-aer maeqmaeq taqcan laer aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr nae shir-awr nae bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer maeqmaeq can nar, nawmaf khawfni ya ghofdaef lar-eu mae laer aermawf nga. Nar Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq khoer-aq, muiq-eu saflar nae bi ghofdaef lar-aq. Nar Sanqpaq Yeqsur bi ghofdaef lar-eu muiq-eu saflar khoer nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer nawmaf-anr khawf, nawmaf-euq mawrdo shirnya-eu mawrdo teu-anr khawf bi ghofdaef lar-eu mae laer aertaq nga khaer Pawrluv. Nar teumirnae nawr hawnaeq ngar iqnan aqsur aqmaqkaq de, nawq-euq nuima lafkhoer ngar shir nar maqya ghofdaef lar lof-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya jawr lof-aq, yashir byov mae heulof mae laer aernar, Sanqpaq Yeqsur khawf maqghofdaef lar laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu ngar aqyuif nyir. Aqyaer teunav huiq nga aqyuif nyir de. Nar nawr nae ngar Kalizaq geuf daq jeq jeq gardanr maqpar tsoeq mae. Mqtav mirkhanq-anr maqya jawrler shir nar shir byov ghae mirnae, nar teu-aq aqgeu jeq jan jeq jan kawv nga laer aer-euq nar, paeshir-euq zanr ir mae de aqyuif nyir de. Paeshir-euq zanr nar jawr nga aernar, shir nar shir byov ghae mae laer mawf nga. De, nar, aqgeu ghaq iqbax naf-eu nar, aqyaf ardzaer saef myaq dzeur-eu nar, aqyawf-euq iqbax khoer maqtsoeq jir mirnae aqyaf yadaef pov le mae laer, aqyaf daef pov le nae iqbax khoer tsoeq jir nar, shir nar shir byov ghae nae, paqlir nir pa laer aer nga aqyawfmaf lawr. Taf laer shir byov ghae mae laer, maqpar tiqpov ghofdaef le mae, เวียนว่ายตายเกิด laer aer nga lawr aqyawfmaf lawr laer, laer pov pov lav lar daef daef maqpar jawr mae laer mawf nga. Haeq teu paeshir-euq jan jeq jan kawv par ir aqyuif nyir de. Shir-eu gar nae ghofdaef lar maqbaw-a laer heulof aer-eu nar, nar teumirnae aqdui-aq Kalizaq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Ghofdaef lar-euq lof-aer nawr nae ngar khawfni ghofdaef lar-eu mae laer jan le. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur noeqtmq le aqdui-aq lawr. Nar dzardiq deuv paw ma. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 32-anr aertaq-euq, ngaq-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, nishawq shir-eu mirnae aqdui tiqdaev dzaq-awr dawrkar-eu laer ghaqkhaer Pawrluv aer mae lawr. Nawmaf aer-eu teu tsawrhaq teu shir ghofdaef lar maqbaw-a laer aernar, Ngaq-euq gharduq aqjeq par gardanr tsoeq laer shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar maqbaw-aer nar, nishawq yashir-eu nae shir byov-eu mirnae, aqjeq janr mirnae ghaqlaqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer shaq le. Haer iqnan tiqdaev ni dzaq-awr nae nishawq shir kar-eu laer heulof-aer nga. Aqyuif nymr, jeqjeq noeqtmq har maqpar za nga ta laer, ghofdaef lar maqbaw nar laer heulof-aer naeq nga. Nar khoerlof maqngeur nga nar, aqyuif nymr, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq nga de. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 20-anr taq-eu, aerkhawf Kali-aq shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, yufkhav dzeur-euq tsawrhaq-eu, de, tsawrhaq-euq lafkhoer nae siqbae bae ler-eu arsiq pyeuf-eu mae laer, shirkhav garnae ghofdaef lar baebae-euq ghaq pyeuf-eu mae laer aermawf nga aqyuif nymr. Nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer nar tiqghaq navnav heulof narhaq taef-a. Her, Sanqpaq Yeqsur shir-eu garnae ghofdaef baebae lar-eu ghaq aqjox pyeuf nya. Laqzaqlur khawf daeflar-eu mae lawr. Sanqpaq Yeqsur jawr ngae laer heulof-aer aerluf-eu tiq deuq-awq jawr mae. Haeq teugar teugar hawmawr nae lawr. Shir-eu garnae ghofdaef lar-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu tsawrhaq-anr khawf ni bi ghofdaef lar mae lawr. Awr jeq, miqtsoeq miqma-euq aqli tiq ghaq-anr khawf bi ghofdaef lar mae-awr aqyuif nymr. Tov par noeq mae nar, haer, tov mae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef daeflar-eu bae ghaq maqngeur nya-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu khawf ni nyiq ghaq smr ghaq ghofdaef lar mae-awr laer heulof-aer aerluf-eu jawr mae. Teu-aq, nawr maqghovshaw nya mirnae mae. Ngar ja shaw naeq ma laer yurlaf maqnymr jeq-a lawr. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef baebae lar ghaq pyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae Laqzaqlur hawr-eu miqtsoeq miqma-eu aqli khoerghaq ghofdaef lar-awq ni ghofdaef lar-eu baebae ghaq maqpyeuf ni, Sanqpaq Yeqsur aqjeq-anr pyeuf-eu nga aqyuif nymr. Ngar heulof-aer naeq nya de, aqjeq mirnae pyeuf-eu nga nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar hawr nae Laqzaqlur ghofdaef lar-eu miqtsoeq miqma-euq aqli khoerghaq ghofdaef lar taq, mqmir beugar lof beugar-eu mae. Khoer-aq, aqdir ghofdaef lar maqngeur aqyuif nymr. Aqjeq mirnae maqngeur nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq khoer hawr nae Laqzaqlur ghofdaef lar-eu teu aqjox beugar nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo teu-aq, larghov maqpan taq gar khawf ni le anr nya-eu mae. Dovjov-aer le nya-eu mae. Tiqjov-aer le dov nya-euq mae. Lo maqdziq ni, heubir maqdziq ni, khoerpav ma-eu mirkhanq-anr le mawf nya laer aernar-awq ni, coeq ler le nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo ghofdaef lar-euq khoer nar, aqdui ha nyaef ngae khawf ni nyaef nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo ghofdaef lar-eu khoer, ngaqshaq khawf dzaq nya-eu mae. Aqdui ha khawf nyaef nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga, aqyawf ghofdaef lar-awr nae, zaqlanr deuq larghov kaflanr taq-anr nae jawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur larghov maqpan nae le anr nya laer, ghoer naef nga laer heulof aer mae. Sanqpaq Yeqsur mawr ngae nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae, naef maqngeur nga laer naeq mae. Naef nar, shiq hawr-eu shaq maqtsof-ar laer naeq mae. Nawmaf maqnyaef dzaq nya laer, haeq ngar nyaef hawsher laer naeq mae. Nar yawfmaf nyaef nya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui ha mawrdo har dur lof dur nga aqyuif nymr. Aerlawr khawf larghov maqloq nga. Dovjov-aer le nya-eu, dovjov-aer le nya-eu, maqpar shir nga aqyuif nymr. Yawdui maqbaw nga, baoq anr nga. Aqgeu deuq le mawf nya laer nuinoeq noeq-aer taef-awq pawv laer lekeuv nya nga aqyuif nymr. Aerlawr khawf Laqzaqlur-aq, aqyawf mawrdo micaer yaeq ngae narlar siq. Larghov maqpan taq gar maqir dov nya dmq laer nar uqduq tuvpav mae. Uqduq tuvleuq mae. Nar tiqpov parya shir-a siq, hawq khawf maqdzaq ni maqjawr nya siq. Laqzaqlur-aq tsawrhaqzaq lof-aer ghofdaef lar nga. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer lof-aer ghofdaef lar nga. Saflar paw shiqshaq mawrdo ghofdaef lar nga. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur teumirnae ghofdaef baebae lar ghaq pyeuf nga. Nar nawr tiqnan shir-awr nae ghofdaef lar ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur mawrdo lof za nga aqyuif nymr. Gaqpyawr taw taq gar larghov maqloq nga nawr, dovjov le nya nga nar, dovjov le nya-eu. Nawr aqgeu deuq-ir mawf nya laer coeq ler nya nga. Hawq maeqmaeq lar ngae, hawq maeqmaeq lar ngae, hawq maqdzaq khawf, awr jeq hawq maeqmaeq lar nmr maqbaw ya de. Hawq maeqmaeq lar nmr maqbaw ya. Aerkhawf ni dzaq khawf dzaq nya, maqdzaq khawf geuf nya nga aqyuif nymr. Nawr teugar teu za nga. Sanqpaq Yeqsur-aq daef baebae le-euq ghofdaef baebae lar-eu ghaq. Nar nawr nae nga laer ghofdaef baebae lar-eu mae. Awr jeq ghofdaef lar-eu mae. Nawr nae nga laer aer tiqtiv tsaq tiqtiv le mae. Nar Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan maqshir dzeur ni jawrluf deuq nar, mawrdo teu coer myawv laer Sanqpaq Yeqsur nae za-euq mawrdo khoerdo lof-aer, awr jeq, uqmyawf myawf laer coer laer parnaeq nga aqyuif nymr. Nawq mawrdo teu iqnan ngar shiqshaq piluf-eu teu taf laer parnaeq nga nawr, awr larghov maqjav gar laer gaqpyawr taw taq kawr dovjov-aer dur le nya nga. Aer teumirnae teugar beugar-eu mae aqyuif nymr. Aqkar nar nawr aqcawq aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq shir gar nae ghofdaef baebae lar-eu ghaq mae laer aer-eu nar, aqcawq aer Laqzaqlur jeq ter ghofdaef lar-iq Sanqpaq Yeqsur maqdaef lar mirnav nae laer aernar, nawr teu dawq ngaeqnaeq-awq mae de. Teunavni beugar-eu mae. Laqzaqlur-aq ghofdaef lar-awr nae tiqpov par shir byov ghae mae de. Uqduq nar nar dui ha lof-aer ghaq byaev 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 aqkuir smr saeq-aer nawq nar-awq nar lar, nawq tsov ghae nae nar lar nar, hawq maqdzaq nar-awq hawq maeq maeq laer yawgav gav-eu paer-anq yadm-awr jeq ja janr laer heulof shaq-euq mae. Laqzaqlur-aq aer-awq ni Sanqpaq Yeqsur-aq heulof maqshaq laer mawf le. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq de, tsawrhaq maqngeur, hawjeq tsawrhaq shir-eu ghofdaef lar-eu maqbaw lawnmr-aq, Kali khawf maqghofdaef lar laer taq nga. Aerkhawf ni ghofdaef lar-euq mae. Haeq ngar Gawrliqtu deuvma 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 3-anr nae 6-awr hawr-eu 8 tiqgar taef-aer laer khavdzanq taq-awr nae boftaq-eu jeq bif-eu ma. Aqyuif aqnyir de ngar gui ma de. Haeq laer taq mae. Yaerbof aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-awr, jeqpar hawr-eu ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq uqtaf, tiqpov taef-aer 500 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Pawrluv-aq, bimawr saqsaq-eu ghaq mae laer heulof-aer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-or, taq-aer sanqbof khawf ni gui nya mae. Aqyuif aqnyir de gar taq-aer sanqbof khawf ni janr taq ma. Ngar gardeuv-anr arbof-awr tiv ya bimawr lar jeq nga, maqmawr-ar jeq nga nawmaf. Heulof janr nae, heulof ya janr nae jeq nga. Heulof janr nar mawrlar nga laer tiqpov aerkhof naeq-a sher aqyuif aqnyir-or laer aertaq mae aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, ngar heulof-aer paraer ma de. Teumirnae nawr nae ngar shir-eu gar nae ya ghofdaef lar-eu mae. Nawr shir-eu nae maqya ghofdaef lar laer nawr tov noeq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur khawf maqghofdaef lar laer aermawf gar dur-eu mae de. Aryaer heulof huiq mae. Ardanqbae jeq de, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar teu aryaer aqjox huiq-a la laer aer-euq nar de, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lawnmr-aq, nawr hawr nae ngar shir-eu gar nae maqpar ya ghofdaef lar-eu mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae nawr nae ngar shir khawf ya ghofdaef lar-eu mae laer aermawf mae. Nar nyiq jeq tiqjeq ir ma aqyuif aqnyir-or, nyiq jeq tiqjeq nar aqjox nga laer nar, Kali maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, guiqlanq dawq maeq-eu jaqmyawf pyeuf-awr yawf ngaef mae. Aqyaer nar huiq nga sher aqyuif aqnyir-or. ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา การประกาศเรื่องพระคริสต์ก็ไร้ประโยชน์ Aqyuif aqnyir-or sher nawr, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, iqnan ngar guiqlanq dawqmaeq luf teugar teu jaqmyawf myawf-eu garkawv pyeuf-awr nae yawf ngaef pyeuf nga aqyuif aqnyir-or. Hawr-eu aqlaf bafdav-anr nae guiqlanq shar-awq maqtaqler nga. Hawr-eu naef-aer khawf maqtae dov nya nga. Hawr-eu aqdui-aq Kalizaq, Kali Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae maqguq dzaqlar ni khawf ni maqjav nga aqyuif aqnyir-or, guq dzaqlar nga. Aqjeq mirnae jaqmyawf myawf-eu garkawv mirnae Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae, shir-awr nae shir byov ghae nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-eu nga laer iqbaxzaq nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae maqghofdaef lar-euq mirnae, aqdui tsawrhaqzaq shir-euq lof-aer shir byov ghae-euq mirnae, aq teumirnae aqdui ha nae jan-euq teugar teu-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqdui ha yagaq-eu guiqlanq dawqmaeq teugar teu-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nar ngar maeq-eu ghaq khawf ni jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf-eu shaw-awr nae, nar ngaq nae maeq teu-aq yawf ngaef pyeuf-eu mae, jaqlaer taef mae. Garkawv jadov-a nae dawqmawq dawq oer pyeuf-eu taef mae aqyuif aqnyir-or. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae teu-aq dawqmawq dawq oer taef maqngeur-a. Aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf-awr nae baoq jav-eu dawq pyeuf-eu mae. Nawr dawq teu-anr janlar ngae tiqjawr, nawr kakhof jeq za-awr nawq-eu daefzir muiqlar sanrlar-awr nae nawr naeq-aer keuv ghaqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar deur boftaq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 14 lafkhoer, Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawf ngaef mae laer taq mae aqyuif aqnyir-or. Kali maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, ngamaf dawq ngaeq ngaeq-eu teugar deu, dawqmaeq maeq luf teugar deu yawf ngaef mae laer taq nga. De, ghaqkhaer Pawrluv tiq gawrjeq Gawrliqtu meuq-anr jawr Kalizaq-anr aqjox-aer naeq nar, Kali maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, ngar dawqmaeq maeq luf-eu teugar teu-aq yawf ngaef mae. Ngar aqjeq mirnae nga laer nar, ngar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer ngar maeqluf ma. Uqshoe ba aer ma lawr, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae 6-anr keuvni hawr-eu 8-anr aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, yaerbof-aer aertaq-euq lof-aer, lafyaq poertav bi taf taeq-awr iqbax gharduq, iqbax-euq baqdanae lafyaq poertav bi taf taeq-awr bi bafpanq-awr nae smq nan gar nar yawf ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu teugar teu jaqmyawf pyeuf-eu mae laer aermawf nga aqyuif aqnyir-or. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer taq mae. Khoeruqtaf ngamaf-aq Miqyaer-euq tsawrkaq jaqmyawf pyeuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer ngamaf sarkir kamq luf-eu ma. Aqdui shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-euq maqbaw nar, Miqyaer khawf Kali-anr maqbi ghofdaef lar laer, heugar deuq aertaq-euq aqjox aertaq nga laer aernar, khoeruqtaf ngamaf-aq, Miqyaer-euq tsawrkaq jaqmyawf pyeuf-ir taef-a. Ngar Miqyaer-euq tsawrkaq pyeufluf nga teu, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer aqjox pyeufluf nga laer nar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu ghaq mirtsaq khoertav bidaef le-awr, mirtsaq khoertav bidaef le-awr, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax shardzae gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir-euq mae. Bi kamq shir-euq khoer-aq, bi bafpanq-awr ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu, aqyawf iqbax maqanr-eu mirnae Miqyaer pyeuf mirnae ghofdaef lar-euq mae laer, ngar Miqyaer-euq tsawrkaq geufluf nga. Nar Miqyaer-euq tsawrkaq geufluf teugar teu jaqmyawf pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, nar khoertaef maqluf ni, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer ngar sarkir par kar kamq luf nga nawmaf jawrgar. Haeq nymr aerluf mya lawr, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq mae laer. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, nyiq jeq tiqjeq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar teu aqyaer aqjox huiq nga laer aer-euq nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq teugar teu-aq, yawqngaef pyeuf-awr jaqmyawf pyeuf-eu garkawv mae. Jaqmyawf myawf-eu garkawv pyeuf-awr yawqngaef pyeuf mae. Dawqmaeq aqjox maeqluf nga laer aer-euq nar, Yorhaq deuvma 3 deuv-aq 16 yawqghaq nav-awq siqnya taef-a. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaf maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer taq mae. ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ laer heulof taq mae. Nar-eu mirnae, iqnan guiqlanq dawqmaeq luf-eu saqlaq deuq guiqlanq dawqmaeq luf-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef Yeqsur khoer bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaf maqbyav zarzir yadaef mae laer guiqlanq dawq heulof-aer maeqluf mae. Khoertaef maqngeur-eu, Yorhaq deuvma 3 deuv-aq 17 lafkhoer aqjox taq nga laer nar, aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq dar-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu maqngeur-a. Mirtsaqzaq aqyawf-euq baqdanae kakhof-eu jeq zanya ni Yeqsur-anr bi oe-euq mae laer aerluf nga. Ngar khawf maeqluf, saqlaq deuq-awq maeqluf, ghaqkhaer Pawrluv-awq maeqluf nga. Nar teu Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu nmr teu jaqmyawf pyeuf nga. Tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Yawqngaef pyeuf nga. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, iqnan baoq jav-eu dawq, aqdui-anr kakhof-eu dawq, aqdui-anr nuisar bif-eu dawq, aqdui-anr laeq jov-aer gardeuq-anr nuima lafkhoer tmq jawv ni ghae dawq pyeuf nga. Ghaqkhaer Pawrluv teugar teu aqjox ja maqnaeq nga laer aer-euq nar, teu aqjir pyeuf-eu dawq mae de laer ja maqnaeq nar, aqjox ja maqnaeq nga nar, 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 3 nae deuvzaq 6 deuvzaq 8 teugar teu-aq, yawqpov nav-awq gui ma iqnyir de. Aqjeq mirnae ngar nar, nymrcif ngar ngaeq-eu uqdzan dawq pyeuf-a teugar teu lawr. 1 Gawrliqtu deuvma 3, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 6-anr hawr-eu deuvzaq 8 teugar teu nar, dawqtawvluf ngaq deuv khof deuv teu laer tiqgar taer kaf dzanq-anr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma iqnyir de. Aqjox aertaq nga nar, yaerbof aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bi bafpanq-eu mae. Smq nan keuvlar-euq nar, ghofdaef lar-awr, geqpar hawr-eu ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq uqtaf, tiqpov taef-aer 500 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Pawrluv-aq bimawr saqsaq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer, teu-aq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae, aqdir ghofdaef lar-euq mae laer aer-eu jeq pyeuf nga iqnyir. Smr jeq tiqjeq-ir ma iqnyir. Heugar deuq hawluf-eu deuq de iqnyir de. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan keuvlar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv aqyaer aqjox huiqlar laer iqnan nae nar nawr noeqtaq-awq-a. Ter-iq uqshoe ba aertaq-eu, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqdui tsawrhaq teu shir-eu teu ghofdaef lar maqpar baw mae. Shir nar shir byov ghae mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, iqnan aqdui ha shir khawf ya ghofdaef lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur jan-eu baqdanae, nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lawnmr-aq, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf-eu teugar teu dawq nae yagaq-eu teugar teu jaqmyawf pyeuf-awr yawqngaef pyeuf-eu mae. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, nawq nae yagaq-eu guiqlanq dawq maeq-eu teu-aq, aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf-awr, nawq nae yagaq-eu dawq teugar teu-aq, yawqngaef maqngeur-aer, nawq-anr guiqlanq bif-eu kakhof-eu dawq pyeuf-eu, laqkhaq caer-eu dawq pyeuf-eu, nawq-anr Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqyuif nymr, nar-eu mirnae aryaer heu navni huiq-eu mae aqyuif nymr. Gardeur hawluf-eu deuq tiqghaq navnav maqshar tsaf-eu nar khawf ni shar tsaf naeqlaf laer khoerlof ngar tanqshar ma de. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar bi ghovshaw maqnya. Tiqghaq navnav noeqlaeq taq-anr nae jawr nar khawf ni bi ghovshaw maqnya. Aryaer jov huiq nga laer, Kalizaq-eu jan-eu jeq-eu dawqpaeq dawqpur, dawqpaeq duqpur laer khawf aer nya mae. Teu mqjav nar jan-eu jeq mqpar jav mae aqyuif nymr. Teumirnae aqyuif nymr khoerlof-aer aernaeq mawf mya de. Smr jeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nymr. Smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, Kali maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, aqdui jan-eu jeq yawf ngaef mae. Aqdui jan-eu jeq yawf ngaef mae aqyuif nymr. Tiqjeq gardanr maqtsoeq nawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur janluf taq, Kalizaq geuflar-awr nae jan ma-aer ni yawf ngaef mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. De, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gardeur aqjox boftaq nga laer haw-aer ma. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 14 lafkhoer, Kali maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawf ngaef pyeuf-awr, nawmaf jan-eu khawf yawf ngaef pyeuf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu yawf ngaef pyeuf-eu taef maqlof ni, jan-eu teu khawf ni yawf ngaef pyeuf-eu mae laer taq nga aqyuif nymr. Yawf ngaef mae. Aqdui aqgeu jeq-aer jan nga aqyuif nymr. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, uqmaf maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer nawr janluf-eu mae. Janluf-eu teugar teu yawf ngaef pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, Sanqpaq Yeqsur maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, aqgeu jeq aermawf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui lof-aer iqbaxzaq pyeuf-awr nae shir nar shir byov ghae mae laer aermawf nga. Miqyaer maqngeur nga laer, tsawrshawr maqngeur nga laer. Sanqpaq Yeqsur ghofdaeflar-eu teu aqgeu jeq toeqmaeq naeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar tsawrshawr pyeuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdir aqmar shir-eu jeq-anr ghaqler-euq nga laer, iqbax poeqtsoeq dzeur-eu nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae nawr heu hmq janluf nga. Yawf ngaef maqngeur ghaq nar. Nar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 15 lafkhoer, khoeruqtaf ngamaf Miqyaer-euq tsawrkaq yawf ngaef, Miqyaer-euq tsawrkaq jaqmyawf pyeuf-ir-awr, aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer sarkir kamq luf-eu ma. Aqdui shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Miqyaer khawf Kali-anr maqbi ghofdaef lar laer heulof-aer taq-eu teugar teu. Nar-eu mirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, aqdui jan-eu teu yawf ngaef pyeuf-awr, ngaq ha dawq ngaeq ngaeq luf-eu dawqmaeq maeq luf-eu teu khawf ni jaqmyawf maershuir pyeuf-awr nae tiqjeq gardanr maqtsoeq dawq pyeuf nga. Iqnymr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu deuq aqdzawq-anr ganq dawq pyeuf nga. Nar nyiq-awr jeq, Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 16 lafkhoer aqjox-aer taq nga nar, tsawrhaq tiq ghaq zanrdawq-anr mrcaw-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae taef-aer pyeuflar-euq mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aryaer nar huiq nga. Iqnymr-euq aqdui aqjan jeq teu yawjeq maqjeq gar heu deuv-aer taq nar, aqdui tsawrhaqzaq zanrdawq-anr mrcaw-eu baqdanae tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aermawf nga. Aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, jan-eu jeq gardanr maqtsoeq mirnae, nawr yawmuiq jeq mr nae maqngeur nar, kakhof-eu jeq maqza. Nawr yawmuiq jeq mr nae maqngeur nar, nawr mqtav mirkhanq-anr maqya lekeuv nga. Aqjeq mirnae khoerlof-aer nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae shir nae shir byov ghae mirnae, aqdui ha iqbaxzaq lof-aer tsawrhaq tiq ghaq lof-aer taef mirnae, nawq-anr maqkakhof nya mirnae, nawr yawqha-euq mrshar-eu jeq-anr yaghoe lar nga laer mawf-a. Jan-eu jeq teugar teu aqjeq gardanr maqpar tsoeq nga laer. Nar nawr hawsawr hawsher aqyuif nyir-awq. Zanrdawq khofdawq-anr ya mrcaw laer aer teugar teu, nawr mrcaw nya le laq? Ngar maqmr caw nya. Zanrdawq khofdawq mrcaw laer aernar teu, yawqmawr navluf yawqdeuv navluf ya mrcaw jir nga aqyuif nyir-awq. Yawjeq mqjeq ngar, yawmuiq jeq tiq yar jeq janr-eu khawf, ngar aqcawq-anr dawqdoer ngaeq taef teu-awq ni, zanrdawq khofdawq-anr mrlaeq mirnae yabi saef nga, yabi shir nga. Haeq tov gar aermawf nga aqyuif nyir-awq. Aerlawr khawf nawr nae ngar nuima tiqjeq huiq nya-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, aqdir ghofdaef lar-euq mirnae jan-eu jeq teugar teu-aq, aqyaer huiqlar-euq nga. Jan-eu jeq teu-aq baoq javlar-euq nga. Jan-eu jeq teu-aq aqdui-anr kakhof naeq nya lar-euq nga. Sanqpaq Yeqsur aqdir ghofdaef lar-euq mirnae aqyuif nyir-awq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 lafkhoer, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae laer, aqdui jan-eu baqdanae, aqdui jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu ma laer taq nga. Nawr nae ngar mrshar baqdanae za-eu maqngeur, jan-eu baqdanae za-eu ma laer taq nga. Nar, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, jan-eu baqdanae maqpar zanya mae. Mrshar baqdanae maqngeur nar maqpar zanya. Nar, mrshar baqdanae zanya nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer jawrgar maqya le-a. Yawqghaq navluf shiqbuir lormav yagaq-anr jir mae iqnymr. Lor pyeuf nga. Nar teumirnae guiqlanq tiq huiq-aer Sanqpaq Yeqsur aqdir Miqyaer pyeuf-eu mirnae ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf gardeuq-anr hawjeq smq nan byanni aqyawf shirtaq-awr jawr ngae aqyawf shiqbuir lormav ir-euq mae. Ir nae jawr ngaeq-ir nga laer aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 55 lafkhoer, shir-eu jeq-or, aqlaeq nawq-eu byav ir. Shir-eu mirkhanq-anr aqlaeq nawq-eu ghaqler-eu jeq laer Sanqpaq Yeqsur ir nae uqduq-anr nawq pyaev ir-euq mae. Ghofdaef lar-euq mae Sanqpaq Yeqsur. Aqyawf Miqyaer mq khoertav-euq Miqyaer pyeuf-eu mirtsaq khoertav oe-awr nae, tsawrhaqzaq lof daefle-awr nae aqyawf mirtsaq khoertav nae shawr dzaeqdzaeq ghaq pyeuf-awr, aqyawf kamq shir baqdanae aqyawf tsawr mirtsaq khoertav nae dzoeqdzaq za-euq mae. Shirluf-eu nae aqyawf smq nan shirluf-eu nae shiqbuir lormav-anr ir-awr nae aqyawf heulof-aer ir-euq mae. Shir-eu jeq-or, naeq nawq-eu byav ir aqlaeq. Shir-eu mirkhanq-or, laeq nawq-eu ghaqler-eu jeq aqlaeq laer aernae, aqyawf shiqbuir lormav-anr ghaqler mae. Shiqbuir lormav-euq sanqpaq khawf pyeuf-ir bae yawq. Mirtsaq khoertav-euq sanqpaq khawf geuf, shiqbuir lormav-euq sanqpaq khawf geuf mae. Ghofdaef lar-awr nae mirtsaq khoertav jawr nae mq khoertav ghofdaef ler mae. Mq khoertav ghofdaef ler nae mq-eu sanqpaq khawf geuf ler mae. Sanqpaq Yeqsur smq gar luf sanqpaq geuf mae. Mq khoertav, mirtsaq khoertav, shiqbuir lormav dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq mae. Miqyaer-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr uvlanr luf mae laer mawrlar-eu mae. Nar, garpar-awr tsaev ngae, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 18 lafkhoer taq, khoeruqtaf Kali-euq lafkhoer yufkhav dzeur-eu tsawrhaq deuq khawf shir-awr jeq cawv-ir jir taef-a laer heulof taq mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur teu, aqdui jan-eu teu lawr, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar nmr, aqdui jan-eu teu gar teu-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer mawf nga. Aqdui Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae shirkhav-eu teu gar teu-aq, yawqghaq nawq ya cawv-ir mae laer, shiqbuir lormav yagaq-anr jir mae laer. Aqyuif nyir-awr, nawr nae ngar-awq ni shiqbuir lormav yagaq-anr nga, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar nmr. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer meuq nga. Khoeruqtaf Kali-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq khawf ya cawv-ir dzeur, ya cawv-ir jir dzeur taef-a laer. Ya cawv jir dzeur taef-a laer. Nawr nae ngar khawf ni ya cawv-ir nga laer aermawf nga, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar nmr. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ha yawduir ma-aer guiqlanq huiq nga. Aqyuif nyir-awr, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 19 lafkhoer, aqdui Kali-euq lafkhoer noeqtmq-eu khar, noeqtmq-eu heuzir yawdaef daef-eu gharduq taef nar, aqdui tsawrhaq dawqtawvluf-eu navmaqtser uvgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lawnmr-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur janluf-eu teugar teu uvgawr lar paq-aer ghae-eu tsawrhaq nga jeq aqdui ha taq. Jaqmyawf-anr janluf-eu mirnae, jaqmyawf-anr, jaqmyawf maershuir-anr janluf mirnae laer aermawf nga. Aqyuif nyir-awr, mirtsaq khoertav nae uvgawr lar paq-aer ghae-eu aqjeq mirnae heulof-aer nga laer aernar, nawr sar sawr haw lar aqyuif nyir-awr. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv tsafgaq laer, irkanr khawf byaerdzae yaf, yawqha jawrmuiq-anr byaerdzae yaf, miqzaq zaq shiqsheur lar lar, bishir byovjir laer janrluf-eu, dzaq khawf maqdzaq muiq, dawr khawf maqdawr muiq, yuf khawf maqyuf muiq-aer teunav shaqluf-eu, uvgawr lar paq-aer ghae-aer tsawrhaq taef nga jeq. Tiqjeq gardanr maqtsoeq gar mrluf nga aermawf nga. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar lawnmr-aq. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae gardanr tsoeqdui dui-eu gar pyeuf nga. Iqnan mrluf-eu teugar teu mqtav mirkhanq-anr taf-eu gar mrluf nga. Iqnan mrluf-eu teugar teu Miqyaer-euq gar pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, gardeur par-awq ma. 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 3 nae deuvzaq 6-anr nar hawr-eu deuvzaq 8-anr, yaerbof aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Smq nan keuvlar nar ghofdaef lar-awr, Geqpar hawr-eu ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-eu uqtaf, tiqpov taef-aer 500 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv-aq bimawr saqsaq-eu ghaq mae laer, ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq luf-eu ghofdaef lar-eu mae. Cawq mawr-eu tsawrhaq jawr mae, ghawqmya ghaq jawr mae. Geqpar khawf bimawr, ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr, tiqpov taef-aer 500 ghaq jawrgar khawf bimawr-eu mae. Hawr-eu ngaq-anr bimawr saqsaq naeqlaf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv sarkir kamq luf-eu mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur yamawr nae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae kamq shir-awr jeq, kamq shir peuq-eu ghawqmyani jawrlar-euq. Oeq jeq tiqjeq ir ma. Arsaq saq jeq, heu hmq-aq aryaer huiqdui dui jeq mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq de, Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqdui iqbax-euq lafkhoer daefluf-a siq. Nawr nae ngar iqbax za pyeufluf-a siq. Kakhof-eu jeq maqza. Teugar deuq-anr taiq paw nar, ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา de, ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา เราทั้งหลายก็ยังอยู่ในความบาป De, Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, Kali maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, nawr nae ngar iqbax zaq pyeufluf mae. Shir nar, shiqbuir lorma-anr yagaq anr-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 17 lafkhoer, Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, nawmaf jan-eu jeq yawqngaef pyeuf-awr, nawmaf iqbax-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Jan-eu jeq taq yabuq-eu mae laer aer jan-eu jeq taq yawqngaef pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-eu lawnmr-aq, nawmaf taq iqbax lafkhoer jawrluf-a siq laer ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 lafkhoer, nawr nae ngar-aq yashir mae. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae. Arpoeq ya tsoeq mae. Arpoeq ya tsoeq mae. Nar, khoeruqtaf, Kali-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq khawf, cawv-ir jir dzeur-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan janr shir-euq deuq khawfni ya cawv-ir jir mae. Sanqpaq Yeqsur maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, aqduimaf maqya cawv-ir-aq, aqduimaf kakhof-eu jeq za-eu mae. Iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae aer-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf-euq iqbax-eu arpoeq lafyaq khoertav tsoeq mae. Aqyawf shir-euq mae. Aerkhawf aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae shir khawf bi bafpanq khawf ghofdaef lar-eu mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq khoer-aq, ngar-aq tsawrhaqzaq maqngeur de. Ngar-aq shiqshaq pir nae tsawrhaqzaq lof daefle nga laer-aq, ngar-aq Miqyaer pyeuf-eu ma. Yawqjeq navluf-anr ngar uvlanr luf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur, aqyuif nyir-or, nar-eu mirnae, aqgar deuv haw ma. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 13-anr, Kali-aq aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq-eu yaqkhaer yaq gar yadaq-euq mirnae, zanrdawq-euq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, arbawr-euq khoertav kharbi gheuceuq taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, yaqkhaer yaq-eu gar daqluf-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq, aqdui iqbax mr-awr nae iqbax arpoeq tsoeq-eu laer aqyawf yaqkhaer yaq gar taqler ngaq. Zanrdawq lafkhoer aertaq-euq nar, iqbax mr-euq nar, yaqkhaer yaq gar yabi taf mae. Iqbax mr nar yashir mae. Iqbax mr-euq nar, arbawr-anr yabi taf taeq mae, yabi ghovceuq mae, shiqbur ma yagan anr mae laer aertaq-euq. Khoerlof-aer aer-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-anr, de, aqdui ha-anr maqbi shir mawf, aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae, aqdui ha arpoeq khoer maqtsoeq nya-eu baqdanae, aqyawf tsoeqnaeq mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu yawshawr shawr laer mirtsaq khoertav daef-awr nae, aqyawf tsawrshawr tiq ghaq lafyaq khoertav bi taf taeq mae. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae laer aer-eu lof-aer, aqdui ha nae iqbax mr-euq za-euq arpoeq khoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr shirler-euq mae. Aqdui ha-euq arpoeq bifler-euq mae. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq khoer-aq, yaqkhaer yaq gar yadaq-eu mae, arbawr yabi ciqceuq-eu mae laer aer-eu khoer, yabi nar-eu mae, yabi diq-eu mae aer-eu, Sanqpaq Yeqsur mawrdo diq-eu nae Sanqpaq Yeqsur-anr ciqceuq-euq mae. Aqdui ha-euq gharduq, aqdui ha-euq danzar maeqtsoeq teu laevdzae jir-awr nae, lafdi duinymr taer dur nae bi taf taeq taq-awr nae, aqcawq nae smrkhoeq tanrjoe nae bi taf taeq taq-awr nae, aqcawq nae duqkhaq bi ha toer ler arleu laer heulof-aer aqyawf daq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur iqbax mr-euq mirnae shiqbur mar ya ir mae laer aer-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi taf taeq-awr shir-awr, arpoeq khoer tsoeq-awr, aqyawf shiqbur mar ir mae. Shiqbur mar ir nae aqyawf aernaeq-ir mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 55-anr, shir jeq-or, aqlaeq nawq byav iq. Shir-eu mirkhanq-anr aqlaeq nawq nae ghaqler jeq laer aer nae ghofdav lar-euq mae. Aqdui ha gharduq dawqtawvluf aqyawf mrluiv jir mae. Teumirnae nawr jan-euq baqdanae nawr kakhof-eu jeq za mae. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae nawr noeqtmq khar savlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae nawr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae nawr mq khoertav jawrler nya mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu mirnae iqbax-euq arpoeq khoer tsoeqdzeur-euq nga laer siqlar-eu mae. jancoer lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir aqmar-aer tsawrshawr pyeuf-awr nae iqbax tiqpawf-aer maqanr-eu khoer, Miqyaer nae yawf-eu iqbax bipyeuf-awr nae aqdui ghaq gharduq shir-euq Miqyaer nga laer mawflar-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo nga laer. Aqyawf iqbax maqanr mirnae, ghofdaef lar-euq mirnae, maqghofdaef lar-euq nmr, aqdui ha noeqtmq khar maqpar za-eu mae. Nawr nae ngar shir lof shir byov ghae mirnae, ghofdaef lar-euq mae aqyuif nyir aqyawf. Ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ha iqbax nae buq-ir-euq ma aqyuif nyir. Nar gar par-awr tsaev ma. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 10 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae Yeqsur Kali-euq mawrdo tiqpov lawrnaeq-eu taef khawf, lawrluiv jir-euq jeq pyeuf-eu gar ghoe-awr aqdui bi shawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur de, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf-euq mawrdo tiqpov lawrnaeq-eu khawf, lawrluiv jir-euq jeq pyeuf-eu gar, lawrluiv jir-eu jeq pyeuf nga. Khoergar ghoe-awr nae aqdui-anr bi shawrlar-euq mae laer mawf nga. Nar teumirnae, nawr nae ngar iqbax lafkhoer maqpar daefluf mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur-euq mirnae. De, nar, Lormav deuvma 5, Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 lafkhoer aqjox aertaq nga. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae ngaeqdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof jeq za mae. Nawr jan ma laq aqyuif nyir. Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, nawr iqbax lafkhoer maqpar jawr nae. Nawr jan nar, nawr tsawrshawr pyeuflar mae. Nawr kakhof jeq za mae. Nawr maqjan nar, nawq iqbax-eu gharduq tsoeq khoer maqjav-a siq, maqtsoeq dzeur-a siq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Nar teumirnae, nawr jan nar, nawr kakhof jeq za mae. Nawr jeq aermawf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr shir gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer, nawr khoerlof jan nar, nawq nuima lafkhoer jan nar, iqbax-eu arpoeq khoer tsoeq dzeur-eu mae. Aqjox tsoeq nga aqyuif nyir-awr, siqbaq nga aer ma lawr. Iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yashir-eu mae. Iqbax mr mirnae za-euq arpoeq-aq yaqkhaer yaqgar yabi taf-eu mae. Iqbax mr mirnae za-eu arpoeq-aq shiqbur ma yagaq anr mae. Iqbax mr mirnae za-eu arpoeq yaqkhaer yaqgar yadaq mae aer-eu Sanqpaq Yeqsur daq dzeur mae aqdui aqdan lar. Iqbax mr mirnae za-eu arpoeq yashir mae aer-eu lof-aer aqdui aqdan zar shir dzeur-euq mae laf yamawr tav. Iqbax mr mirnae shiqbur ma yagaq anr mae khoer-aq Sanqpaq Yeqsur shiqbur ma ir mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 55-anr dar tiqpov aernar, shir-eu jeq-or aqlaeq nawq byav-iq. Shir-eu mirkhanq-anr aqlaeq nawq nae ghaqler-eu jeq Sanqpaq Yeqsur aer-ir mae ghawrder nae ghofdav lar mae nar. Teumirnae nawr nae ngar teu-anr jan nar, nawr kakhof-eu jeq za mae. Kakhof-eu jeq za mae aqyuif nyir-awr, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae. Maqjan nar, nawr iqbax lafkhoer urluf-a siq, anrluf-a siq, daefluf-a siq. Tiqdeuv par-awr tsaef-a laer taq, tiqdeuv arsaq saq deuv nga daef nyir de. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 6-anr, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 6, 3-anr nae deuvzaq 6-anr keuvni de, nar deuvzaq 8 laer de, ngaq nae laer tiqgar taer gheu uiqtaq nae kavdzanq taq le de. Yaerbof aertaq-euq lof-aer Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Smq nan keuvlar-euq nar, ghofdaef lar-euq mae. Geqpar hawr-eu ghaqghaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq uqtaf, tiqpov taef-aer 500 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Pawrluv-aq, bimawr saqsaq-eu ghaq pyeuf-euq mae laer. Teu-aq uqdzan ardeuv teu hmq-aq aqjox bi noeqtaq mawf nya aqyuif nyir ngar nawmaf-anr. De, jirshaw nga aqyuif nyir. Jirshaw nga. Teumirnae iqnan yangaeq-eu teugar teu uqdzan deuv de, aqyuif nyir de, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae deuvzaq 20-anr keuvni ngar ngaeqtaq-euq ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu garkawv nar, uqdzan uqdzan dzanma deuv-aq sanq hawr jeq ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-eu de, 1 Gawrliqtu deuvma 3-anr nae deuvzaq 6-anr keuvni hawr-eu deuvzaq 8-anr aertaq nga aqyuif nyir. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer Kali aqdui iqbax gharduq shir-awr aqyawf mawrdo bibaf panq-eu mae. Smq nan keuvlar-euq nar ghofdaef lar-awr, geqpar hawr-eu ghaqkhaer 12 ghaq-anr khawf bimawr-euq uqtaf, tiqpov taef-aer 500 ghaq-anr khawf bimawr-euq mae. Pawrluv-aq arsaq saq-eu ngae bimawr-euq mae laer aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq aqyaer aqjox huiq-eu la laer aernae smr jeq dzawgeuf mae. การเป็นขึ้นมาของพระคริสต์มีความสำคัญอย่างไร laer aertaq gar nae, ardanqbae-eu jeq-aq, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu maqbaw nar, Kali khawf maqghofdaef lar laer heulof-aer aertaq mae. Aermawf nar, dawrnaq-aer ngaeq nar, Kali shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui Kalizaq shir-eu gar nae ya ghofdaef lar-eu mae, ghofdaef lar-eu baw mae laer mawf nga. Smr jeq tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq nar jawr-aer taq nga laer nar, Kali mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq guiqlanq dawqmaeq-eu jaqmyawf pyeuf-awr yawf ngaef mae laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq, ngaq ha guiqlanq dawqmaeq-eu, aqcawq guiqlanq dawqmaeq-eu sarkir kamq teu-aq, jaqmyawf pyeuf-awr yawf ngaef mae laer mawf nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, guiqlanq dawqmaeq teu aqdir aqmar pyeuf-eu dawq, aqdir pyeuf-eu dawq pyeuf-awr, aqdui ha nae yagaq-eu teugar teu-aq, baoq jar dawq pyeuf-eu mae laer mawf nga. Kali mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq de, smr jeq tiqjeq de, Kali mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq, aqdui jan-eu jeq yawf ngaef pyeuf-eu mae laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq, nawr nae ngar Kalizaq geuflar taq nae janluf teu-aq, iqbax nae buq-ir ma laer janluf teugar teu-aq, yawf ngaef pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv khawf yawf ngaef pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur garkawv khawf yawf ngaef pyeuf-eu mae laer aermawf nga. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, yawf ngaef maqpar ngeur-eu mae. Bawle zale-eu dawq pyeuf-eu mae, guiqlanq pyeuf-eu dawq pyeuf-eu mae, tsawrhaqzaq-anr bi parlar-eu dawq pyeuf-eu mae, tsawrhaqzaq-anr nargawr bi taqler-eu dawq pyeuf-eu mae, tsawrhaqzaq-anr lavmuiq lavshawr nya-eu, lavmuiq lavpar-eu maeqbawq bif-eu dawq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Kali mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq, aqdui iqbax-euq lafkhoer jawrluf-ar siq, daefluf-ar siq laer luf mae. Sanqpaq Yeqsur mawf ghofdaef lar-eu lawnmr-aq, iqbax poeq maqtsoeq-ar siq, aqdui ha yawqha yawqha ya tsoeq mae, aqdui ha iqbax mr mirnae yashir-eu mae, yaqkhaer yaqghaer yabi daq mae, shiqbur mae gar anr-eu mae. Aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ha iqbax lafyaq khoertav tsoeqdzeur-euq mae, shir-eu khawfni aqyawf shir, aqdui ha-euq danzar shir-euq mae, aqyawf bibaf paw nae aqyawf ghofdaef lar-euq mae, ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui iqbax lafkhoer maqpar jawr ma, tsawrshawr pyeuflar-euq ma laer aermawf nga. Heumirnae aqyuif aqnyir-anr khoerlof-aer aernaeq mawf mya. Iqnan Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu teu aqyaer aqjox huiq la laer aer-euq nar, heu oeq jeq mae. Aqgar deuq-anr 1 Gawrliqtu deuvma 15-anr nae, 15, deuvzaq 3 nae deuvzaq 20-anr keuvni, aqdir aqmar nar dawqtawvluf deuvzaq 15 luf geujir ghaq mae. Teugar kawv ja shaw taq mae. Ghaqkhaer Pawrluv. Heumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq ngar nyiq gar saqsaq gar keuvlar ma. Aqdir aqmar nar Sanqpaq Yeqsur teu ghofdaef lar-eu aqyaer aqjox huiq la laer ardanq bae-eu pov maeq-awr nae, aqkar naeq khof tiqpov par maeqlar ngae, nar khawfni, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baoq garkawv tafler-awr nae ngar ngaeqlar ma laer dur-awr jeq noeq mir-a aqyuif aqnyir-awr. Nar baoq teu aqjox jox jav-eu nga laer tsawrhaqzaq-anr bi parlar-eu, tsawrhaqzaq-anr bi janlar-eu, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu jeq biza-eu teugar teu nuima lafkhoer khaqduq ni ghae-eu khoer aqjox ghae nga laer lawr. Mirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq mawf mya, nymrcif ya dzawgeuf teughaq yawqghaq navluf guiqlanq pyeuf taef-a laer. Aqyuif aqnyir-anr gardeuv hawluf-eu deuq tiqghaq navnav maqya shar tsaf nar khawfni shar tsaf naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma de. De, aqdir aqma nar mirnan nan jawr nar ngar yawshawr saflar garkawv ngaeqlar-eu ma laer heulof aertaq-euq ma. Aertaq-euq lof-aer, iqnan Easter arnan aryamq sarkaq-anr tsaqni Easter garkawv ya ngaeqlar nga laer ngaeqlar-eu ma. Nar jawrnan ngae nan khawfni ngar tiqpov gar heu garkawv-anr tafler-awr nae par ngaeq ler-eu ma. Nar gardeuv nae nar teu ngaeq saq nar ngar yawshawr saflar garkawv khoer arcuiv nyiq hmq smr hmq nyiq deuv-awr nyiq pov smq pov ngaeqlar-euq nar, heugar nae nar, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan taef ma laer aer garkawv-anr tafler-awr nae 20 deuv byanni janr taq le, 20 deuv byanni aqdui-aq dzawgeuf lar ma. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar taq, aqdir aqma nar aqdui ha daqyan lof taef nga. Daqyan lof taef nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur janlar-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur siqnya-awr nae, Miqyaer nae nawq-anr mqtav mirkhanq garkawv panmaeq naeq-awr nae, nawr Miqyaer hawmawr nar, her nawr mirtsaq khoertav yawdaef daefle teugar teu-aq, daqyan taef nga de. Aqmar manrdzaq tsawrhaq lof taef nga. Yawjeq maqjeq aqdui ha tser yar mr taq-awr nae, tser yar-anr mr-ir-eu khoer-aq, tser ka ka, tser ka ka-awr nae yarmof mof-awr nae, tser myan-ar nar tser yaeq yaer nae ghoflar-eu lof-aer heulof dur taef nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqdui ha-anr pyurshuir myawqganq pov uiqtaq-awr nae, alof dzaqmuiq dawrmuiq dawrmuiq-aer jawrsar dawr jeq nuisar zaza-aer bi yuf laer maqngeur nga. Dawrnaq-aer de, Sanqpaq Miqyaer jawr-aer taq nga laer nar, smrmuiq smrbaw aqdzawq tiq ghaq jawr mae jeq lawr. Laer mae jeq lawr. Ngar aqkar nae khof meuq teu meuq-anr ir nae, jeqgaf-awr jeqgaf-awr nae, pyur khoer myav-aer myav gaf mi ma. Gaf mi-ir nae, ngar ciqjir tsov-awr nae, pyur teu myavni baf uiqtaq-awr nae, ngar ngaq nuima saflar heulof-aer naeq ma. Ngaq nuima saflar-or, nawr-aq sarlaevni jawr-awq. Nawr-aq pyurshuir myawqganq jav ganq mae, ghawqmya khof dzaqluf mae laer heulof-aer yawqha mawrdo yawqha aernaeq aernaeq mae laer aernaeq mae-awq. Nar-eu ngae tiqjawr Miqyaer naeq-a, aqdzawq-ar ganr laer, nawr nawq-eu daefzir deuq aqgeu ngae shir laer maqsiq nya gar nae, aqjeq mirnae nawr teunav nav-aer Hawr jeq lawr dawqsae ja le laer mae. Nishawq ngar nawq-eu zir yurkhof nar nawr aqjeq janr nmr, aqjox janr nmr laer, nawr nawq-eu zir aqjox aqjeq nae zeur khof nmr laer, heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir-or, aqduimaf-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq, pyurshuir pov gar mawq tsov taq nae bi daef laer maqngeur nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef le teugar teu-aq, hardzaq mawf-eu jeq dzaqdzaq lor tiqdaev dzaq-awr nae, or teumyanq-anr maqdaef-a laer tiqdaev dzaq-awr nae dzaqpyaev dawrpyaev lef ma laer, bof-eu bawma keuv dawr dawrbuf dawr shov lef ma laer, heulof-aer bi bae baenaeq taq maqngeur nga. Aqdui ha Miqyaer gar bimr laer nga. Nar-eu mirnae teugarkawv 20 deuv byanni janr taq le nyir-awr, teugarkawv ngaeqlar-eu ma laer ngar laer hmq taq ma. Aqyuif nyir guiqlanq pyeuf mae laer jan ma. Teugar teu ni Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq pyeuf mae aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof kurcaw ma de. Aer gardeur narhaq lof-eu yawqghaq navluf-anr khawf ni guiqlanq huiqma de. Nymrcif gardeur-anr cantae naeqlaf-euq mirnae, ngar dawq ngaeq ngae-aer tiv yawkawr nya de. Nar mirnae, ghovshaw ler mqsiq maqghovshaw ghov shaw ler mqsiq laer-awq tiv noeq mir-a. Ngar khawf ni Jarlif-aer deuv yawmyaq mirnae kawrkawr ma-aer ngaeq jir paq nga laer laejae-euq ma aqyuif nyir de. Naqliq ghoeq laf-eu lafkhoer nae ngaeq jir ma laer aer-euq lof-aer ngaeq jir-euq nga hae. Nar-eu mirnae aqyuif nyir-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Nar gardeur narhaq luf-eu jeq tiqghaq navnav maqshar tsaf nar-awq ni shar tsaf naeqlaf laer heulof-aer tanqshar-eu ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale keuvlar mae aqyuif nyir de. Sanqpaq Yeqsur zafkale maqkeuvlar-euq lawr khawf ni nawr nae ngar aqgeu ngae ya of jawrler maqsiq-a. Nar teumirnae Miqyaer gar mr tae tae-awq laer heulof-aer kurcawq le. Nar teumirnae ngar heulof-aer naeq mawf mir-a. Nawq nae mr-eu teu iqnan mr-eu teugar teu iqnan teu tiqjeq gardanr tsoeq-aer laer maqsiq nya lawr khawf ni tiqnan Miqyaer maeqshi yawf ler ngae, nawr ngaq-anr mrnaeq-aq mae, nawr heulof mr maeq laer Miqyaer nawq-anr aernaeq ngae tiqjawr nawq-anr laqkhaq caer lar-eu jeq pyeuf-a. Maqtaeq deuvma 25 lafkhoer aertaq-euq yawr yawrmaf hawr nae cifmaeq armaf bi pav ma laer aertaq mae. Cifmaeq armaf-anr hawr-eu yawr armaf-anr dawq ngaeqnaeq-eu jeq jav mae. Yawr yawrmaf-anr jawr ngaeqnaeq nga laer aernar, zawr gaqlar paq-aer ghae-eu ngaq-euq zaqdeuq-or laer aernaeq mae. Ngar ircuf dawr maqjav ngae nawr ngaq ircuf bi dawrnaeq laf-awr, ngar hawq dzaq maqjav ngae ngaq hawq bi dzaqnaeq laf-awr, ngar dm ghaq dm lur maqjav ngae ngaq dm ghaq dm lur bifnaeq laf-awr nae, ngar narluf ngae ngaq-anr jav lavsav naeq-a, ngar kawq-ur luf ngae nawmaf ngaq-anr hawnaeq le-euq mae laer naeq. Nar yawr yawrmaf deuq aerkhawf naeq mae. Sanqpaq-or laer nawr hawq maeq maeq maeq-aer jawr-eu nawr dm ghaq dm lur maqjav ni nawr narluf beu ngar maqmawr-iq, nawr kur-anr beu ngar maqmawr-iq laer, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawhuiq yawnyir hawr jeq, yawhuiq yawnyir siq yawtir yawtawv-aer nawq aqcawq nae maqhaw nanrni irshaq irkov gardeuv jawrluf-eu shaqzanq jawrluf-eu narluf-eu daqluf-eu deuq-anr cawba khoer ngaq-anr janrnaeq gar dur mya laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir, iqnan nawq nae shar tsaf ghae-eu teu baqdanae aqcawq kakhof-eu jeq za maqsiq lawr. Tiqghaq nav nar ghaqbaq luf maqsiq lawr, tiqghaq nav nar noeqlaeq luf maqsiq lawr. Haeq nawr nawq nae shar tsaf ghae teu yagaq-awr nae, haeq nuima sarlar-awr nae, cawba teugar teu Miqyaer nawq-anr lafsawq bif-a aqyuif nyir de. Teugar teu nawr sarsuq ni jawr ni nawr gar mrnya de. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, aqcawq nae kataq gar nawmaf bi yaeq-ir ma laer. Sanqpaq Yeqsur heulof aer mae lawr, ka-eu tiq ghaq yaeq-eu tiq ghaq laer. Nar teumirnae nawmaf nae maqmr maqshar-euq gar bi yaeq dzaq ma laer heulof aer mae. Nar teumirnae haeq teu mae aqyuif nyir-or, Miqyaer-euq dawq aertaq teugar teu nawr aqcawq nae guiqlanq dawqmaeq taq gar shar tsaf ghae taef-awq ni aqcawq narhaq-awr nae guiqlanq za-euq nar, nawr za-eu mae. Aerlawr khawf tiqdzer dzaq bar jav-eu nar, nawr nawq nae shar tsaf gar tiq ghaq-ir maqhaw taq khawf ni nawr nuima taq teugar teu shawrjaev nae taq-awr nae shar tsaf-eu mirnae nawr guiqlanq za. Miqyaer nawq-anr bifnaeq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan tsawrhaq nga laer aqyawfmaf-anr khoerlof-aer noeqpoeq-awr nae ircuf tiq maq ciqnaeq nar, nawr khawf ni Miqyaer dawq ngaeqdan khoerghaq mrpoeq lafsawq za lof-aer zageuf-eu mae laer taq-iq. Nawr Miqyaer dawq ngaeqdan laer maqloq ya. Aerlawr ni nawr heughaq-anr ciqpoeq ciqhuiq-awr nae nawr ircuf tiq hmq taef bifnaeq-awq ni khoerghaq heulof za nar nawr khawf ni heulof za mae laer heulof-aer paraer taq-euq mae de. Maqtaeq deuvma 10-anr heulof-aer taq-euq mae. Nar-eu mirnae aqyuif nyir heulof kurcawq ma de. Shar tsaf naeqlaf-awq laer lawr. Miqyaer gar mr tae taeq ma laer mr tae taeq-awr nae tiqnan Miqyaer jawrgar uqjawr ler ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer arlor hawsher, ngaq nae shar tsaf taq gar yagaq-awr nae arlor hawsher laer ngaq nae maeqtaq gar yagaq-awr nae laer heulof ja sawr ja sawr jawrler teu aqduimaf laqkhaq caer lar par ghae maqnga aqyuif nyir de. Mirnae aqyuif nyir heulof-aer kurcawq ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de aqyuif nyir de. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya nymrcif hae. Sanqpaq Yeqsur shir-eu gar nae ghofdaef lar-eu garkawv ngamaf ya ja sawrlar-euq ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqmya de. Nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, yawshawr saflar-awr nymrcif nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-eu mirnae ngamaf haeq gar danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq gar keuv ngamaf gar keuvlar-euq mya. Heugar deuq-anr jawrluf-eu narhaq luf-eu tiqghaq nav nar, Aqda Miqyaer-eu hae, maqghovshaw larni jawrluf nar khawfni nawr ghovshaw lar nyani, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar aqyawf daefzir lafkhoer gar mrnaeq-awr nae aqyawf nuima lafkhoer nawr toeqciv naeq lawr. Aqyawf nuima-euq nuima lafkhoer lar-eu khoer toeqpan-awr nae, maeqnuiv khawf toeqpan-awr nae, naqbawr khawf toeqpan naeq-awr nae saflar-euq dawq khoer bi ghovshaw-awr nae bi gaq-anr ir-awr nae mirtsaq mirmuiq 30 bymr 60 bymr 100 bymr siqle-eu mirtsaq mirmuiq khoer bipyeuf lawq. Aqda Miqyaer-eu, haeq gardeuv narhaq luf-eu tiqghaq nav nav nar gawr-eu luf-eu jawr nar khawf ni, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq lawq. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov taqler-awq laer khoerlof dawq bif-eu ma. Sanqpaq Yeqsur nae yanar yagawr-euq manrkhaeq baqdanae taqler-euq mae laer aertaq-euq lof-aer, iqnan haeq ngamaf taqler-euq ma laer jan ma. Haeq ngamaf Sanqpaq Yeqsur nae yanar yagawr-euq manrkhaeq baqdanae taqler-euq taef-aer maqloq ni, ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer pyeuflar-euq mirnae, ngamaf-euq mawrdo iqbax pyeuf-eu mawrdo teu-aq, nawq nae Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav taftaeq-eu mirnae, iqnan daefluf teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer-aq, jawrshar dov aqsaer mae. Tiqjawr maqnar maqgawr aqsaer mae. Teumirnae ngar Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer le laer siqduq-eu tsawrhaq maqnar maqgawr ni daefnya-euq mae. Baoq teunav ni anr-eu mae laer aqyawfmaf khawf bisiq duq lawr. Teumirnae haeq gardeuv narhaq luf-eu yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer pyeuf-eu mirnae, yawqghaq navluf jawrshar dov mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler jir laer dawq bif le. Yawqha har narluf gar toeqciv-awr nae, ngar Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer ma laer dawq bif ghae-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer-aq, nargawr jeq maqjav. Iqnan dawq bif ghae-awq. Toeqciv nae Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-euq aqsaer ma nga laer, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer-aq, nargawr nae maqtaf laer, heulof dawq bif ghae-awq. Haleluya, aqmeq, aqmeq, aqmeq. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer mae. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer mae. Taqler jir lawr, taqler jir lawr, yawqghaq navluf. Bawma nar-eu, nuima nar-eu, aqlaf nar-eu, aqkuir pawqtsuif nar-eu, uqduq nar-eu, kuqbyanq nar-eu, yawqghaq navluf bi taqler jir lawr. Haleluya, bi taqler jir lawr. Heugar nae nar, Aqda Miqyaer-or, haeq tiqghaq navnav shaqtsaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, khoerheu laer noeqguv luf, khoerheu laer noeqluf jawr nar, nymrcif aqyawf nuima-anr toeqciv naeq-awq. Gardeuv-anr noeqshaq noeqzanq luf-eu shaqtsaf paq nga, shaqtsaf paq nga laer aqcawq jov haw laf laer, aqcawq jov haw navmaqtser nawr jov haw nga laer dawqpae bi taq lar lawr. Shawrjaev ni ghae-euq nuima bijav lawr. Heugar deuq-anr khanqlanr luf-eu teumyav ghaq lafkhoer ngar guiqlanq heulof shar caw naeq ma. Aqda Miqyaer-eu yawfmaf nuima bi sar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur ghoer nae shar ma. Sanqpaq Yeqsur ghoer nae shar na. Aqmeq, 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 aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, aqduimaf, aqdir aqma nar, aqduimaf-euq iqbax teugar, mawrdo teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav taftaeq ler mae. Aqdui ha-euq mawrdo yawoer teu taftaeq ler mae. Gar daefluf taq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo aqsaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer-aq maqnar maqgawr-a. Nargawr jeq maqpar taf mae. Nar-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer le pyeuf-a. Nar tiqdzerdzaq-anr aer nar, aqdui-aq mawrdo teu-aq uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf-eu. Uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf-eu mirnae, de, Kalizaq armur teu nar uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer teu-aq uqduq tanqnymr pyeuf nga. Nar teumirnae, nawr aqjeq mirnae uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer pyeuf-eu mirnae, nawr uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga. Uqduq tanqnymr nymrzaq teugar teu uqduq tanqnymr nymrma keuqler ngae tiqjawr uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-ir nga. Sanqpaq Yeqsur mawrdo pyeuf nga, Kalizaq armur. Nar-eu mirnae, aqdui-aq mawrdo teugar teu-aq guiqlanq shar-eu mawrdo yaw pyeuf nga. Nawr nuima lafkhoer guiqlanq shar-eu, aqcawq shar caw-eu, yawqha mawrdo shar caw-eu. Teumirnae nawq mawrdo uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mawrdo aqsaer pyeuf-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof-aer kurcawq mawf mya. Gardeuv narhaq luf yawqghaq navluf-anr, gardeuv nae nar arsaq saq ma de, dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae heulof saq-aer ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de, guiqlanq mar de, cantae naeqlaf. Shaqtoeq sar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngae pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma, shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawq mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawq ngaq dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngaq nawq ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngaq nawq ngaq dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngaq nawq ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur.